kugira ngo asengerwe ku bupasiteri. Rero kubera ko mu rugendo rw'umuhamagaro nanjye mbifitemo uruhare, ndabyinya iminota 3 usenga umwe twakira ijambo ry'Imana. Turagushigikira. Ngaho turanga ndaturanga. Turagushigikira. Bafatanyije na Revera Kado mu rugendo rw'umuhamagaro. Hallelujah. Waruzi ko itariki 28 za 2025 tuzaba dufite igiterane cyo gushima kuko urugendo rurerure wagendanye nawe rw'umuhamagaro Mana. Hallelujah. Isuka abavandimwe itorero Foursquare mu izina rya Kristo Yesu duhuje imitima. Ndahamya neza ko buri muntu wese waje muri aya materaniro azi intego yayo. Twaza kwifatanya n'uyu muryango dushima imirimo yawe n'imbaraga zawe no gukora kwawe. Nta mbaraga z'umwana w'umuntu uzari kubikora, ariko kubera imbaraga z'Imana ishobora byose nizo zabikoze, nizo turimo gushima. Tugiye kumva ijambo ryawe. Niba ibyo tugiye kuvuga byose bishingiye ku ijambo ryawe, kubera ko twahagaze ku ijambo ryawe, yagendeye mu ijambo ryawe, niyo mpamvu yarihaye agaciro gakomeye kugira ngo twumve intangiriro y'ibintu byose, intangiriro y'imigisha yacu iva mu ijambo. Hallelujah. Turabakiriye abantu bose umwegere n'Imana.
kwizerwa, uwo kwiringirwa. Turi imbere y'Umwami Yesu tukubona. Turimo twemeza imbere y'Abapapa. Halo! Hima! Je vais redonner la coca. Je te devrais redonner la coca. Izina rya Yesu Kristo. Kanda ndanga sabah. Ubwiza bwawe Yesu Kristo. Imbaraga z'Imana. Ubwiza bwawe Yesu Kristo. Abakwiringiye bakomeye. N'ukuri Imana. Abagukore bose barashinganyishije wambaye. Itara baribera. Sawa dine takota na. Mwami Yesu. Yakukamye muri umwana. Bimana natu. Bimutumire neza. Twamagana imyuka mibi. Twamagana igisari cyose. Duhamagara imbaraga zawe. Arizo zitegeka. Kandi ziyobore. Urukwizaba. Ushime Yesu. Asante kuko uri Imana yuva. Badasiwe ari mu nshuti yanjye. Itabirori niyo nshuti isigara. Inshuti y'irana. Inshuti yanjye. Nayibahije. Niba mu Rwanda kwa Rwanda. Hano mu Rwanda. Inshuti yanjye. Pastor Kando. Sizi jewe inshuti. Senda kuvuga. Uretse kuvuga useze neza. Tugiye gusibuka. Usaba kujya. Bene ngo bituma nongera kuvuga iraje gushika tambuka. Bituma peni nikete. Tuzaye kuvuga wa Kristo twishikara tukituza. Kiraki. Bwana asifiwe. Kusikiliza kule mtandao mshirika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mambo tuzamura amajwi tuyaregere hejuru.
yafashe umuco wayo imurika isi y'umwijima kandi wibuke ko umutima we aho niho wari wararuhiye turagara irima mutima wanjye ariko Imana yakoze urike oya sinaceceka yafashe umuco wayo tuzamura ibiganza twese imurika y'umwijima kandi wibuke ko umutima we aho niho wari wararuhiye yasaduye zamura ibiganza wishikira isuzumukaho ibura ukuriza Imana yafashe Imana